То бастатан туран туохтан саҕалаатаҕым арамааны ааҕыыттан саҕалаатаҕым дии. Бэйэм оттон ити дьиҥэр наһаа да уруккуттан буолбатар, уопсайынан бу историяны хасыһар, билигин көрүөн баҕарар, кыраайы үөрэтэр туһунан ити үлэһиттэри кытта алтыһан үлэлии сылдьыбытым ити. Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компаниятыгар араадьыйабар биэриилэрбэр даҕаны ырытыһар этим. Гынан баран оттон ол хайда эрэ бэйэбэр чугас курдук, хайда эрэ тардар, угуйар курдук этэ. Историяны билээһин, биһиги төрүттэрбитин, өбүгэлэрбитин тугу тыынаан, таҥнаан, саптаан, хамсанан олорбуттарын сөп. Онтон ити киинэҕэ устан саҕалыырбытыгар романтан хаҕаламмыта. Дьиҥэр эрдэ киинэ хаҕаланыан иннинэ аахпытым гынан баран оттон үрдүнэн аннынан буолар былаа дии. Иҥэн-тоҥон аахпатаҕым аһа уопсай барылын эрэ диэбит курдук һэ. Уонна тоһороҕун умна да быһыытыйбытым буолуо, онтон ити киинэ уһуллан эрэр диэн истэн бараммын бэйэм бэйэбэр хайда эрэ бэлэмнэнэн киирэн барбытым. Ким даҕаны күһэйбэтэҕэ, аах үөрэт диэбэтэҕэ, хайда эрэ ким эрэ үтэн анньан биэрбит курдук ааҕан саҕалаабытым. Дьэ ол курдук оттон киинэҕэ баҕа санаам туолан оттон бэйэм дьиҥэр оттон кыра орууларга, массовкаҕа, боотур игин оруолугар баҕарбасыам дуу диэммин ханаанан умайбытым, угуттаммытым. Уонна оттон кэлин тиһэҕэр ити Тыгын оруолугар бигэргэппиттэрин, эппиэтинэһин, улахан чиэс-бочуот буоларын өйдөөн, тутатына сөбүлэспэтэҕим. Оттон ити кырдьык сүдү историческай личноһы бу маннык арыйыы диэххэ дуу, оонньоон көрдөрөөһүн диэн арыыччатын булуу, арыйыы дьоҥҥо-сэргэҕэ аһаҕа умугар тириэрдии олус уустук этэ. Ону ити онтон романы ааҕан бараммын сыыйа-баайа хасыһан, үөрэтэн киирэн барбытым ити архыыптарынан уонна ити киинэбитинэн кими сыһыарбыттара. Консультант быһыытынан Андриан Афанасьевич Борисов, историк уонна тыгынабиэт кини үлэлэринэн сүрүннээн ол онно олоҕуран устубуппут киинэни ол эрэн ити киинэбитин устар кэммитигэр билэр-көрөр кырдьаҕастартан эмиэ үһүйээн номох курдук иҥэринэн хаалбыт дьоннор бааллар. Кинилэр эмиэ санааларын тиэрдэн киинэҕэ маннык көрүөхпүтүн баҕарабыт диэн оннук этэ диэн бэйэлэрин санааларын тиэрдэллэр. Ол ону барытын барытын иҥэринэн гынан баран хас даҕаны хайысха баар ити тыгын туһунан наһаа мөккүөрдээх. Ити историяны төһөнөн хасыһаҕын даҕаны оччонон бутуура, суола-ииһэ, хайдыһыыта элбээн киирэн барар. Эп билбэтин өссө элбээн киирэн барар. Ол ону ити барытын сүүмэрдээн, барытын көрөн-истэн, ыараҥнатан көрөн, маннык буолуон сөп эбит диэн бэйэҕэр түмүк оҥостоҕун буллаа дии. Бэйэм оттон ити историяны интэриэһиргиир буоламмын, иһин бэйэм көрүүлэрдээх, бэйэм санаалардаах буоламмын, ото хас биирдии киһи бэйэтэ түмүк оҥостор буолаа санаатыгар маннык буолуон сөп эбит диэн. Аны ити бэйэлэрин версияларын, бэйэлэрин санааларын тиэрдиэн баҕалаах наһаа элбэх этэ. Ити холобура историктарын бэйэлэрин икки ардыларыгар эмиэ сөпсөспөт көрүүлэрэ атын-атын буолар. Ол иһин ити бэйэлэрин санааларын тиэрдиэхтэрин, мин нөҥүө бэйэлэрин санааларын этитиэхтэрин баҕараллара баар этэ. Ол ону ити чопчу бу маннык диэн оттон билигин даҕаны этэр уустук оҕус буолуо дии саныыбын. Ол эрэн оттон ити үһүйээн номох быһыытынан тыгынан күн сирин көрөрүгэр хаанынан ытаан төрүүр диэн баар дии. Ити романыгар, үһүйээнигэр, үһүйээн ромаҥҥа суох баҕалаах итиннэ диэн. Хаанынан ытаан төрүүр диэн ол онно тутатына ийэтэ бараххан эрэйэр улуу киһи буолуохтааҕын ураты дьылҕалаах туох эрэ бу биһиги. Саха омуга омугар туспа ураты суолу ииһи хаалларыахтааҕын өтө иһэрэйэр уоннаттан тыгыны бэйэтин оҕо эрдэҕиттэн оннук иитэн уһуйан киирэн барар. Отто тыгынын бэйэтэ биһиги санаабытыгар, биһиги көрүүбүтүгэр бардам дьиэ кэргэнигэр эмиэ даҕаны үтүө, элэккэй. Оттон бас-көс киһин хим биир оннук буолар буоллаҕа дии. Бэйэтэ чугаһыгар киһи айылҕата буоллаҕа дии. Дьиэ-уот тэринэн, оҕо-уруу төрөтөн, бэйэтин суолун-ииһин хаалларыыта ол айылҕатыгар, хааныгар ыттаҕа дии. Ол ону барытын оттон бэйэтэ бэйэтин төрдө-ууһа буоларын буолуохтаах дьону хайдах даҕаны бардамсыйан, кыаҕын күүһүн көрдөрбөккө аҕалыы истиҥ, истиҥ кэргэн буолара хаарбаҕа суох ити романыгар даҕаны оттон этиллэр. Биһиги оттон ити киинэбитин устарбытыгар ромаҥҥа олоҕуран диэн этэһэр. Ол эрэн киинэ диэн эмиэ туспа туһунан ускуустуба буолар. Ол онон режиссер бэйэтин көрүүтүн, бэйэтин санаатын эмиэ тиэрдэрэ, уларытыы, тэлэритии киллэрэрэ оруннаах диэн сыаналыыбын. Онон бу Тыгын хас даҕаны кини оттон Эллэй Боотур, эр соҕотох Эллэй Боотур сиэнэ диэн буолар була алтыс көлүөнэ сиэнэ буолар буоллаҕа дии. Кини аҕата бу саха омугу, саха ууһун, аҕа уустарынан мунньан саҕалыыр. Оттон биллэн турар оччолорго кыргыс үйэтэ буоллаҕа дии. Билигин курдук үтүө тылынан киһи хайдах даҕаны оччолорго элбэх киһини түмпэт, муспат буолуохтаах. Хайаан даҕаны күүс өттүнэн өттөйүү баар диэн көрөбүн. Кини оттон анараа дойдуга аттанарыгар эмиэ кэриэс курдук этэн хаалларар уолугар Тыгыҥҥа эн сахалары мунньар, түмэр, мин суолбун салҕаар диэн. Ол онтуойун ол кэриэс кэриэһин толорон Тыгын ити киинэҕэ эмиэ көрбүппүт дии аҕата эппитинэн муунтуйар кыаллымаары гынна кыанымаары гынным диэн муунтуйар бэйэтэ санаата санааҕа онооҕо ылларар ити улуу Кудаҥсаҕа улуу өбүгэлэригэр үрдүк айыыларыгар көрдөһөн ааттаһан ити кырдьык кини бэйэтэ санаа күүһэ буоллаҕа дии. Хайдах эрэ киһи бэйэтэ дьылҕата оннук оҥоһуллубут эбит буоллаҕына, оннук дьылҕалаах эбит, оннук суоллаах-иистээх бэйэтин аатын суолун хаалларыахтаах эбит буоллаҕына, хайа баҕарар өттүнэн өтөн тахсар эбит. Ону ити бу биһиги омук быһыытынан түмсүүлээх буоларбытыгар кини олук уурбут диэн көрөбүн. Холобура ити үһүйээннэргэ, номохторго мунньан дархан оннук гыммыта, маннык гыммыта диэн этиилэр улахан суохтар. Ити Тыгын Дархан ордук суолу ииһи хаалларбыт диэхпин баҕарабын сөп. Ити кини мин санаабар оттон бэйэм тус көрүүм дии. Бэйэм санаабын этэр эбит буоллахха бу Тыгын Дарханын бэйэтэ бөлүһүөк уонна инникини өтө көрөр эмиэ улахан айдарыылаах киһи курдук көрөбүн. Кини бэйэтэ санаатын олоххо киллэрэригэр хайаан даҕаны инник гыныахтаах этэ, күүс өттүнэн өттөйүү баар буолуохтаах этэ диэн саныыбын. Уонна ити история кэпсииринэн наһаа элбэх хайысха баар, биэрсийэ баар. Ол онуттан ким хайдах ылынарынан диэн буолара буолуо. Ким хайдах көрүөн баҕарарынан. Вот эти анараа хаһаахтар кэлиилэригэр кини номнуо онно кырдьан сааһыран олорбута диэн. Уонна кини хаайыллан олорон өлбөтөҕө, кини кырдьан сааһыран ити эһээтин дойдутугар Нөмүгү иһэригэр-уотугар өлбүтэ диэн баар сөп. Онтон ити элбэх ити хайысхаларынан, история туохтарынан ити сэһэн боло киэнигэр һин сөбүлэһиэхпин баһарамын. Холобура ити сэһэн болон кэпсээннэригэр, ити хуруйуутугар ааҕылларынан кини саха омугун түмпүтэ уонна барыларын холбуу хатаабыта диэн көрүүлэрдээх. Ону кини сиргэ баайга-дуолга ымсыыран буолбакка, кини сырдык ыралаах этэ диэн. Ол онно биир бэйэм итэҕэйиэхпин уонна ону ылыныахпын баҕарабын.